Preta preta. Ó, mo ki bu nomi go? Gerson Mendes Dias. Bu é di undi? Mi é di Txomon. Kuandu ki bu kumesa es atividadi di laba karu, Gerson? Kumesa na na 2006, ma mi N para pamodi N ka atxaba otu karu di laba. Dipôs mi N kumesa na 2014. Pamodi mi nha mai ka sta li, nha pai ka sta li, ami ningen da-m. Alvês ta fla ma algen ka ta da, má ningen ka krê apoia-m. N fika ta laba karu pa N kunpra kumida pa N kume, pa N sobrivive. Ale ti oji li, ale N vivu sô laba karu ki djuda-m. Pamodi laba karu, kunpra kumida N kume, ki da-m vida ku saúdi. Ale ku ropa bistidu li, ki laba karu ki da-m. Ale dentu di xou ki é laba karu ki traze-m. Ô nau? Laba karu pa kuida di karu. Karu ta fika senpri novu. Abo senpri bu foi lavador di karu ou ta fazeba otu trabadju? Nan, ta trabadjaba ku nhas pais. Ta mataba aka, ta bende, ta ba skola. Minhas papel era ser studanti. N perde skola i N ka odja otu saída. Mi ten ki ta vive alimentason ki ta da-m vida. Mi ten ki laba karu pa N pode kume pa N vive. É fásil es tarefa li diáriu ku ta faze? Ya, é un bokadinhu fásil, mas e só ki dinheru a ta kaba só na kunpra kumida pa kume. Pamodi N ta faze un alimentason tudu dia na restauranti, dinheru ta kaba. Un dia ti poi. Oi, ti poi. Bo, ti poi el larga dentro casa. Oi. Kumida sta karu? Kumida ka sta karu, sta fixe. Mi tomara é dos ki parse tudu dia 4 karu pa laba. Ta kobra 300 escudo kada un. 1200 ta kume, ta bebe, ta guarda troku. Ta da bon dinheru. Si N ta djunta dinheru, ta da-m bon dinheru. Ta da-m un senti tal kontu pa pa anu o pa mes. Laba karu N pode ganha un 30 kontu pa mes. Ta ganha pur dia tanbe, ta da bon dinheru. Ma bu ta popa pa bu tene kel jerensia o si. Jerensia ka ta da pa jiri pon, ten ki ta kume dinheru ta kaba. Aves ta guarda algun troku ma dinheru ta kaba. Aves N ka ta da karu txeu, no masimu N pode ganha mil skuru. Pa ganha mil skuru N kume restauranti 300 skuru ta fika 700. 700 so ki N kunpra tipol, kunpra alguns kuzinha ki ta meste si, pa karu pa kasa, kunpra agu, otra bes pa laba otu karu. Ta kaba. Ma nun forma un gaxu ta gasta 300 sku ta resta 900. Kel otu 900 dja ta janta, alves ta perde, ka ta bon ta bai. O nau? E kela laba karu ta da bon dinheru. Mil skuru pur dia. Mas midjor ki laba karu na na otu kau pamodi la ta pagadu poku. Sa ta trabadja la Shell mas Trabadja sen kafé, sen almusu ka ta da pa bai Fika so sakedu, dja ti pô na txon Laba kara é bon prujetu, ma mi N ka ten otu kaminhu di pega Ma mi nha sonhu é ten un mudjer, ten un fidju, ten un karu, un inpregu Éra pa N ba skola, mas prufesor reprova-m Omi sen skola é ka nada. Kal ki é un trabadju di sonhu pa bo? Nha trabadju? Trabadju é ser pilotu di avion. Nha sonhu ya é ser pilotu di avion pa ranja un karu pa ben Kabu Verdi pa ben pega pikena. Ó ki ben pa N peta minis pa N pô-s na Range Rover pa es roda pa N ba ku es tudu kau. Ya, N faze un kaza pa N kria un otel pa txoma pikenas pa trabadja ku mi. Bu sabe, ta intende? N pensa bu fla ma bu ten sonhu di faze un família. Faze un família, ya. Ma si N atxa ma ku un otel ma mi é kapaz di konsigi un família. Pamodi la N ta konvense minis más rápidu di sai nha bera. Dipôs bo N ta ben fala ku es. Abo bu ta atxa ma bu ta ranja mudjer só ku tene kondisons? Asin, É dinheru kel-la, ô ya. ku tene. Pamodi mudjer ka ta ranja ku mi pamodi mi é pobri. Sin, pamodi mi é pobri, N ka ten kondisons di sustenta-l. Pur izénplu, N ten un kaza, N ten un bon kuartu, la mudjer ta gosta di mi. Mudjer ka ta ranja ku mi pamodi mi é pobri. Ô kuzê ki ta poi mudjer ka ranja ku mi? Tudu mudjer ki N ba konkista ta fla ma es é konprometidu. Kuzê ki ta poi-m ka ranja un mudjer? N ta atxa, N ta atxa ma é falta di kondison, má i tanbê es ka fla ma é falta di dinheru, má mi ki ta fika preokupadu na txeu momentu si N ka tene i dinheru pa nu poi nos janta na mesa. Kel-la ki é nha preokupason. Mas ranja mudjer ta trabadja, ta guarda dinheru. N ta ranja un mudjer. Ka ta pode ranja mudjer pa un mudjer ka gosta di mi. Kel-li é pamodi go ki mudjer ka ta ranja ku mi? Splika-m. Abo é trabadjador ou não? Mi é trabadjador, ya. Pamodi ki mudjer ka ta ranja ku mi? É bom fla ma bu ta konsigi faze 30 kontu mensal. Mensal, ya. Si mudjer ranja ku mi, N ta djunta bon dinheru, N pode ten xis di dinheru. I Adilton, bu kre fika ta guardan dinheru? Pa ser bu banku. Ya, pa fika ta guardan dinheru. Ka meste mudjer, pa fika ta trabadja pa no dinheru pa guarda. Pa guarda. Ka ten prublema. Bo atxa ma si bu ka guarda, ma si bu ka ta faze, no ta ben oji, ta sai Pamodi oji. N ta tene oji, ta sai oji. So N tene na mo, ta sai kel ora. N ta kre ranja un algen pa guardan dinheru. Ya, bo ka ta kre bai banku ta faze kila. Banku ka ta seta. Mas a sériu, bu kre ranja un algen pa fika ta la karu, ta trabadja, ta da-l dinheru, ta guardan el. Ami pode faze kel-la trankuilu. Nton, N ta faze. Nton, N ta la karu, N ta da-u pelo menu 500 skuru ô 1000 skuru pur dia. Si N da-l 1000 skuru, N ta da-l un mes, ta da 30 kontu. Kes é poupansa bu ta faze. Poupansa, jeral. Nton, é sériu. Bu krê pa N fika ta da-u dinheru pa la pa guarda el? Nton, apartir di kes simana li, ba ta buska-m la mangi baxu pa N ta da-u dinheru pa guarda. Mas abo tanbe su bai na banku ki bu a kria bu konta, bu fika ta poi la, bu ta konsigi faze bu jerensia. É kel-la, ya. É normal bu pode faze. Kes jerensia la ba jerensia ka ta fika na bo sa kuzê ami nta kunpra kumida nta kumi ta kaba pur izemplu nta kunpra un pratu di arroz 300 kutu nta fika ku dipende mo ki nganha si nganha 900 nta fika ku 600 o ki nton na bai boka tardi nta bai nta kunpra kumida la restoranti otra bes na ora janta ta kaba o ki nkunpra un konpal nkunpra un sigaru ta kaba ta fla klaru Ta kunpra un sigaru, un konpal, un fanta, ta kaba. Dinheru sa ta kaba. Ta kunpra óliu, kunpra monti kuza fi di dia. É si mesmu nton. Ô imajina mi N ta ganha 1200 gosi li, óki N kunpra kel otu almusu, modi ki nha dinheru ta kaba? Modi? Mi ki kunpra kel otu almusu 900 ki fika ku 900 skuru, kel otu dinheru bo pa undi ki ta bai bo? Bolsu fraku. Ka ta faze jerensia dretu, ka ta popa dretu. Bon tene bolsu fraku. Me abo, mo ku ta oja es presu di produtu ki ki subi, pon, otus produtus ki subi asin na merkadu? Produtu si subi é pa no trae nos kumida tera. Pa nu traze agua, simia na horta pa nu simia pa nu kume pamodi si fabrika alimentu ka tra-nu kumida nos ku fomi nu ka ta fika. Nu ten ki ta trabadja es agua pa nu kume. Nu ten un saida pa ningen ka fika entra en paniku pamodi si kumida ya subi nu ten ki ta ranja un forma di kume kumida tera. Sugundu, mudjer dja N kre ranja sin, N kre ranja mudjer kabuverdiana o turista mi N ka meste sai pamodi mi N ten ki ranja un mudjer. Mi N ten gana ranja un mudjer pa N deta ku el. Mi N ten 30 anu, ti oxi N ka deta ku nun mudjer. Mi N ten gana ranja un mudjer pa N deta ku el. I tanbe, si N ta prosigi pa N ten un futuru, N ta buska laba karu pa N ten un futuru midjor. N ta laba karu pa N kunpra kumida pa N kume, pa N ka fika ta sufri fomi. Pamodi fomi é un fatu tanbe ki ta mata. Fomi ta leba emagresimentu di pesoa, frakeza, aves te pode more. Mi N ta faze mutu trabadju, N ta trabadja na obra, mi é serbenti, mas oji en dia N sta N ka sta dizinpregadu pamodi N ka sai kuze ki pasa la. Nha mai ta sta na Fransa. Agó, mo, kuzê ki nhos atxa ma nhos debe faze ku mi pa pa midjura pa djuda nha vida, pa N ten un karu sima di Anilton, pa N ten un futuru, pa realiza nha sonhu? Kuzê ki nhos atxa ma N debe faze? Sima bo, un algen ki ta ganha 30 kontu mensal na laba karu, el pode faze jerensia, faze popansa i na anu ki for pa el konsigi realiza kel sonhu ki el ta dizeja. Mas, kandu N laba karu, ki N bai pa Xina, ki N da Xina dinheru, Kuzê ki N ta ganha? Óki N da Xina dinheru pa e bende-m galinha, pa e bende-m arôs, pa e bende-m óliu, óki N kume na restoranti, nada N ka ta ganha. Nha saláriu é sô kumida ki el ta toma-m el. Nha dinheru ki N ta ganha na laba karu é sô kumida ki el ta toma-m el. É sô kumida. Bu atxa mi otu kuza ki el ta kaba-m ku dinheru? N ta kume, dinheru ta kaba. Nha dinheru laba karu, N ta kume, dinheru ta kaba. Ma bu não tem ki kume, bo kumida bu tem ki alimenta pa bu sta ku bon saúdi Saúdi pa pa bu trabadja. trabadja, Sim. pa bu faze. Mas Ami, ami é mineru, N ta trabadja na mina di ria, meste cesta básica pa N pode a trabadja. Ken ki pa da-u sesta báziku? Govérnu, pamodi N ta trabadja na konstruson di país. Pamodi nha trabadju ki N ta faze ta konstrui país. Sima bo, kes trabadju ku ta faze bu ka ta pagadu? N ka ta pagadu. Modi ku ka ta pagadu? E, N kumesa la pamodi N laba karu i laba karu pa N kunpra kumida pa N kume, kaba antigamenti na 2002 N ta ba tabaka mi ku nha mai ku nha pai. Ago konflitu familiar ki straga nha vida. Pamodi N ten medu di ba kaza, ten medu di ba kaza pamodi vivindu ku nhas pais. I ya, konflitu familiar ki straga nha vida. N tinha medu di ba kaza, ma nha vida sta dretu, mas un dia nha pais nha ba falensia. Ya tudu mundu ta fai trosa. Ami tudu algen konxe-m, mi é bon algen, ti oxi N ka falta algen ruspetu. Ami N nase na Tarafal, N kria na Tarafal, ti oxi N ka ba nunka. Meste un ajuda. Meste un ajuda pa. Meste un empregu pa muda nha vida. A sériu, stória di nha vida N sta sen palavras. N ka sei nen pa undi ki N ta kumesa pa pa midjora nha vida. Ma nha ideia é si, ten un kaza, un mudjer, un fidju, un saláriu ki ta da pa N alimenta nha família i mi mê. N kre kunpra ropa ku sapati nun tiston ka tene. Nton N ta spera ma 2025 ka sai. N ta spera ma 2025 ma N ta konsigi realiza nha sonhu pamodi nha vida dja sta distruídu. Ah. Ma tipo asi, nha vida ka sta distruídu konpletamenti i mi N pode konstrui nha vida. Si N trabadja N ta ten pamodi un algen ki ka ta ten futuru é un algen ki ka ta trabadja. Ô nau? N krê trabadja pa N ten un inpregu ki ta muda nha vida. Sô un inpregu ki ta muda nha vida. I ku ajuda di nhos tanbê. Si nhos krê djuda-m, djuda-m ranja un noiva pamodi N odja ken ki N krê. El ta mora la baxu la. I tanbê pa ranja ku el pa nu ba da un vólta la pa pra, la pa Somar ku praia pa nu toma un sumu. N ka ten kondisons. Nton kuzê ki ta faze ómi ranja mudjer é rikeza. Oji sta la, sta la linpa karu di nha amigu Anilton li. Ta faze prugrama, má N ka ranja pikena. Ma bu kre ranja, bu, un omi ten ki ser, ter, ten ki ter rikeza pa ranja mudjer, ma e ka pudi ranja mudjer Si N ka ten rikeza, nen mai nen pai ka ta kuza, pamodi mi N ka ten un difeitu, mi é algen dretu, mi si N ten, pamodi sta kuazi sen palavra, ma mi si N ten, N ta da nha mudjer, N ta da nha fidju, N ta da nha amigu, N ta da konhesidu, si N ten kapasidadi propi, N ta inbarka pa N faze un loja pa Tarrafal, pamodi nos é ser umanu, nu ka ten ki ta perde mural di vida, nu ka ten ki ta perde alegria di vive. I tanbê N ta spera ten un mudjer ku fidju. A Anilton, bu pode da-m un izénplu di kuzê ki bu pode faze? Mas es bu loja ki bu krê konstrui, mo ki ta ser? Kel kel loja, kel ki é si, mo ki ta ser? N krê faze un loja pa N ta bende kumida. Bende arroz, batata, galinha. Ma primeru pa N faze un loja, N meste un loti di di 300 kontu, pur izénplu. Agó, N meste faze un lója si, kunpra sumu ku arroz ku galinha pa N poi na lója pa N bende. N ta kunpra la praia, la Adega, la firma Fernando Jorge, pa N faze un lója sima di Dilma la. Ô pa N faze un kaxuera, restauranti hotel kaxuera. Restauranti hotel kaxuera. Nha sonhu é ten un restauranti hotel sima di kaxuera pa nos tudu di Tarrafal, pa faze un padaria di pon pa Tarrafal. Ma N ka ten kondisons di inisia kel-la pamodi ten ki ta kunpra txon. É prujetu ki kusta 6 milhon di skudu. Pa realiza nha sonhu. Ago, si N kasa ku kel pikena mé, N ta da-l amor i karinhu. N ka meste faze-l love ku forsa nen ku nada, má love suavi. Un pikena li di manha ki N ka ta gosta del. Mas ami nha sonhu é si, ten un karu, un kasa, un mudjer. Ago kuzê ki ta da un karu ku un kasa? Ami algen dretu. N kre faze un otel, restoranti. N kre faze un padaria di pon, un fornu, N kre faze un loja pa bende galinha ku aros, ku kuzas sima loja ta ta. Nton é mo ki nu ta faze pa nu ganha dinheru, pa nu faze kel loja. Ma bo kel trabadju ki bu sta ta faze oji di laba karu é ka pode ser un prosesu di bu ten kel kuza ki bu ta dizeja? Ma nha loja ki N ta faze o é loja é modi? Primeru N ta faze un loja, dipôs es ta ben poi dinheru pa es kume, ma es ta kume di grasa. Ó ki es paga di xis ténpu na prósimu kónpra tudu algen ta entra na lója ta panha kel ki el krê. Má na prósimu simana ta faze un lója gó tudu algen ta poi dinheru pa na kunpra kónpra la praia pa nu ben ku el. Kel lója tudu algen ten ki ta paga mil eskudu. Ô nau? Un lója di kumunidadi nton? Sin, pa nos tudu. Pamodi nos nu ten ki ta vive, mo. Nha sonhu é ranja un pikena turista la di la di Inglatéra ô di Amérika. Un pikena novu di 20 di 27 anu sima di meu. Nha primeru fidju nha mai. Nha mai ti oxi N ka faze nada. Úniku éru ki N faze foi kebra kasa ki N kebra. Ma nha mai ti oxi N ka fase-l nada. Nton nha mai txoma-m. Nha mai txoma-m, fla-m ma el manda-m dinheru. Nha mai txoma-m, fla-m ma el manda-m dinheru. Nha mai sta na Fransa. Nha mai ten 10 anu la. Es ka atxa ma nha mai debe djuda-m pa pô-m la Fransa. Ô mi mésmu pode paga nha pasaji pa N ba Fransa. Ma primeru N ka ranja un muyel, N ka ranja un jerenti pa guarda-m dinheru, N ka ranja un muyel. Nha sonhu é ten un mudjer, konxe munti país, mi algen dretu. Kume tanbe un poku di kumida, frita moreia, N gosta di kume moreia fritadu, galinha grelhadu, polvu tanbe rafogadu. Kes ta fla nhos propi mi N ka sabe, N ta sen palavras. Pa N fala sobri kuzas di tera N sta sen palavras N ka ranja un mudjer N ka ten un dinheru Pa N kuza pa N kume Pa N kume un kumida na ristoranti Oji sta so na la karu pamodi N meste dinheru pa N kume Deve ser inda nen kafe N ka toma Inda sen un tiston Nen dinheru pa paga karu pa praia Tudu joven dja bai universidadi Kes ben es ten ku ses mudjer ku ses maridu Ami N ta fivi bira gaiatu. Nton, kel-li ka ta da. Pamodi? Nos tudu nu ten direitu. Ami algen dretu, ti oxi N ka fase ningen mariadu. Algen go ka ta djuda-m. Da sedu N ka ganha dinheru inda. Nun tiston N ka ganha inda. Nun tiston. Oia, N ba trabadja la Shell, N ba trabadja la Shell, N ba trabadja la Shell, nhos imajina, N ba trabadja la Shell, nha faze konta, patron ta ganha 2 milhon di skuru pa anu, ta da-m 150 kontu. El ta ganha 2 milhon, el ta da-m 150. E rapaz kre un poku di intelijensia pa es pa es sabe mo ki es ta ganha kel 2 milhon li. Agora N ka sa fla-s. Ma tanbe N larga trabadju pamodi esplorason. Esplorason dimas. N ta ba trabadja sedu, N ta manda enpregadu pa faze un katxupa, un kafe, enpregadu ka ta fase. Patron ta kre sanha. N larga trabadju tanbe pamodi ka ta da. É si. Mi ka ta da so karu, mi ta traia na obra tanbe. Ma trankilu, N sta dretu. I N ta spera ma N ta ranja kel mudjer la. N ta kre ranja un mudjer pa N tra di kasa mesmu. N ka sabe di ki país. É un amor a primera vista. Ta fla es klaru. Nha mudjer é un amor a primera vista.